Улуу Кыайыы 75 сылынан ытык дьоммутугар бэлэхтэ оҥоруоҕун. Эһиги болҕомтоҕутугар Фоамирантан гвоздика маастар-кылаас. Биһиэхэҕэ наада буолар кыһыл уонна от күөх чараас фоамиран, өтүүк, кыптыый, циркуль, клей-пистолет, момент-клей. Картонунан Ыйыллыбыт размерынан төгүрүктэри быһабыт. Уонна бу төгүрүктэрбитин ыйыллыбыт ахсаанынан фоамираҥҥа уруһуйдуубут. Фоамираҥҥа харандааһынан, уруучуканан уруһуйдаммат. Кэрдиистээх кыптыйынан төгүрүкпүт кытыытын киэргэтэн биэрэбит, эбэтэр көннөрү кыптыйынан да буолуон сөп. Бүк тутаммыт Түөт өттүттэн кырыйабыт ортотугар тиийбэккэ эрэ, ол түөт кырыйбыт сирбит икки ардынан иккилиитэ эмиэ кырыйан биэрэбит. Төгүрүктэрбитин бэлэмнээтибит уонна кыратык сылытыллыбыт өтүүккэ даҕайан Сылытабыт, итиэннэ сойо илигинэ илиибитигэр ылан, имитэн саманнык быһыыны биэрэбит. Саамай кыра размердаах төгүрүкпүтүн бүк тутан килиэйдиибит, ол кэнниттэн размердарынан көрөн сыһыаран иһэбит. От күөх фоамираммытынан сэбирдэх кырыйан сыһыарабыт, гвоздикабытын Георгиевскай лентанан ситэрэн биэрэбит. Ытык дьоммутугар бэлэхпит бэлэм буолла. Болҕомтоҕут иһин махтал.